Ko hoʻo ʻaloʻofa ʻe Sihova ʻoku ʻi he ngaahi langi, pea ʻoku aʻu hake hoʻo angatonu ki he ngaahi ʻao. Ko hoʻo māʻoniʻoni ʻoku hangē ko e ngaahi moʻunga ʻo e ʻOtua, ko hoʻo ngaahi fakamaau ko e fuʻu moana. ʻE Sihova, ʻoku ke fakamoʻui ʻa e tangata mo e manu. ʻE ʻOtua, hono ʻikai mahuʻinga fau ʻa hoʻo ʻaloʻofa, ko ia ʻoku falala ai ʻa e fānau ʻa e tangata ki he malu ʻo hoʻo kapakau. Saame 36, veesi 5, 6, pea mo e 7. Fakatulou atu, tapu ki he ʻAfio ʻa ʻImanuela ko e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Tapu foki ki he tangataʻeiki palesiteni ʻa e Trans-Pacific Union, Faifekau Maveni Kaufononga, mo haʻa taulaʻeiki. Pea ʻoku ou kole ke u unga atu ai, kae ʻatā ke u ʻoatu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa. Fai talitali lelei foki kiate kimoutolu kau taulaʻeiki. Kia koe Palesiteni Maveni Kaufononga, Faifekau Samson Lolo, pea mo koe foki ʻe Faifekau Pelikani ʻEsau. Kau tangata, ʻoku ou ongoʻi langilangiʻia ʻaupito he kau fakataha pea mo kimoutolu. Ko e anga eni e tataki ʻa e ʻEiki, ʻoku faʻa ngāueʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki, patonu ʻi hono lotoʻā. ʻO kita ʻoku te taka holo pē ʻi tuʻa, kumi holo ai ha meʻa ke fai ai ʻaonga. Kae kehe, fakamālō lahi atu hono fakakau atu au ki he ngāue pea mo e vahevahe ʻo e uike ni, pea fakamālō atu he feilaulau taimi. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e ʻEiki heʻetau vahevahe fakahoko. Pea ka ʻi ai ha fakafōtunga ʻikai taau pea mo hoʻomou vakai, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, kole pē ki he tangataʻeiki faifekau, Samson Lolo, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻoku ʻafio. Mālō pē hoʻo fihanga meʻangāueʻaki kimautolu ʻi he kau tamaioʻeiki. Masiva ʻi he ʻilo mo e poto mo e taukei. Ka ko e loto pē ʻEiki ke fie meʻangāueʻaki ʻe hoʻo ʻAfio. Tali ʻa kimautolu. ʻOku kole kotoa eni he huafa pē ho ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō ʻaupito kiate koe, Faifekau Samson Lolo, hono maluʻi ʻaki ʻetau ngāue lotu. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu, hangē pē ko e ngaahi lēsoni mai he ngaahi uike ko ē. Kole pē ke tau manatu ki he lēsoni kuo tau situʻa mei ai, pe ko e faʻahinga lēsoni pē, he lēsoni ʻe 12 kuo tau situʻa pē mei ai. Tau kamata pē meiate koe, ʻe Faifekau Pelikani, pea tau toki hokohoko mai ai. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē muʻa he tala fakatapu kuo muʻaki ngāue atu ʻaki he ngaahi ope, kae ʻatā pē ke u kau atu he fakakaukau, hono manatua e akoʻanga mahuʻinga ʻoku tataki mai kitautolu ʻi he kuata ko eni. Hangē ko e meʻa ʻoku tau faʻa talanoa ki ai, kuata ni foki naʻa tau talanoaʻi, ʻofa mo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Pea naʻe hanga he ngaahi lēsoni ko ē ʻo e kuata ko eni, ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻulungaanga ko ē ʻOtua. Pea naʻe ʻi ai e taha e ngaahi lēsoni naʻa ku lave ki he fakakaukau ko ia, pea ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi laveʻi pē he ngaahi ako lēsoni. ʻOku ʻikai ke toe lava ʻo fakamatalaʻi e ʻOtua ia ka ko e ʻofa. He ʻikai ke toe maama ange hano fakamatalaʻi e ʻOtua ke mahino ki ha taha ka ko e ʻofa. Toe hanga leva e lēsoni e uike kuo ʻosi, ʻa ia ʻoku ou nounou pē mo vave. Lēsoni e uike kuo ʻosi, ʻo ne ʻomai e ongo fekau lalahi, ko e ʻOtua ia. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ʻofa ki ho kaungāʻapi, hangē pē ko hoʻo ʻofa kia koe. Ko e meʻa ʻoku ou nofo ai fakakaukau ki ai. ʻOku teʻeki ai ke tau sio tautolu ki he ʻOtua. Ka ʻoku fiemaʻu he kakai ia ke nau ʻilo e ʻOtua. Ke ʻilo he tokotaha taʻeʻilo e ʻOtua, ko koe ia mo au ke ta ʻofa ki he tokotaha ko ia. He kapau ʻe ʻikai ke ta ʻofa, te ta moʻua taua he ongo angahala lalahi. Ko e tauhi tamapua, pea mo e taʻefakamaau totonu. ʻA ia ko e tauhi tamapua, ko hono fakamuʻomuʻa pē ha toe meʻa ʻo laka ange he ʻOtua. Ko e ʻikai ke fakamaau totonu, ko e taʻeʻofa ki hoto kaungā fononga. Fakaʻosi ʻeku manatu e fakakaukau ko eni. Fehuʻi ko ē he palōfita ko ē ko Maika. Te mau ʻunuʻunu mai kiate koe mo e hā? Sio ko e ʻOtua eni, talaange ʻOtua, Maika, tala ki ʻIsileli, mou ʻunuʻunu kiate au, faitotonu, loto ki he ʻofa, pea ke ʻaʻeva pea mo e ʻOtua he angavaivai. Ko e kiʻi manatu pē ki he lēsoni ko eni tau ʻosi mei. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau, Faifekau Samson Lolo. Hoko atu kia koe. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu. ʻOku kamata ke toketā ʻa e tau ako Tohi Tapu ʻi he houa ko eni. Hangē ko e lau, ʻikai ke ʻilo au pe te u tuʻu mei fē, ko e tuʻu ko eni ko Kafo, ʻikai ke ʻilo pe ko e fē feituʻu ʻe taʻetuʻu ai ʻa e heletā ko eni pe ko e folofola he tau ako ko eni ko e kuata ni. ʻOku ou fie lau mai pē au ia e tohi Sākalaia vahe 7 veesi 9 ki he 12, ke ʻomai e fakakaukau ko eni. ʻOku folofola ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau ʻo pehē, fai ke totonu ʻa e fakamaau, pea ʻofaʻaki mo manavaʻofa ʻa e tangata takitaha ki hono kāinga. Pea ʻoua naʻa fakamālohiʻi ʻa e fefine kuo mate hono unoho, pe ko e tamai mate, pe ko e muli, pe ko e masiva. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taha te ne fai fakakākā ʻi hono loto ki hono kāinga. Ka naʻa nau talangataʻa ke fanongo, mo nau hamusi mai honau uma. Pea naʻa nau fakaongotuli honau telinga, ke ʻoua naʻa nau ongoʻi. ʻIo, naʻa nau ngaohi honau loto, ke hangē ko e maka fefeka ʻaupito. Telia naʻa nau ongoʻi ʻa e fono, mo e ngaahi lea kuo fai mai ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau ʻi hono laumālie. Toki lau atu ia, toenga ia. ʻOku ou fie ʻomai e fakakaukau ko eni ke mei he lēsoni ko ē ʻo e koosi. Mahino pē ia. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu, telia naʻa tau moʻua ʻi he ongoongohala lahi ko ē. ʻOfa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. Ka ʻoku ne hanga ʻo toe ʻomai fakamanatu mai. Naʻa ku tau, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga, hamusi honau uma. Pea nau fakaongotuli, pea kuo nau ngaohi honau loto ke fakafefeka. Fefeka ange he maka fefeka. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā e, ka ko e tuʻunga ia ʻoku aʻu, pea mo e fakatokanga ko eni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko au ia pe ʻoku ou tali pe ʻikai, naʻa ku ou hamusi hoku uma, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā hono faʻahinga fakatonulea, pea ʻoku ou ngaohi au hoku loto ke fefeka ange he maka fefeka. Mālie. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomai. Mālie. Mālō ʻaupito e faifekau, e tangataʻeiki palesiteni. Ko e pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā muʻa ke u kau atu he talanoa ʻo e folofola ʻi he houa ko eni. Pea kiʻi manatu, tānaki atu pē ki he manatu ʻa e ongo tokoua ko eni kuo nau ʻosi fakahoko atu. Lēsoni ko eni e uike kuo ʻosi, fekauʻaki pea mo e fekau lahi, ē. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho kotoa, pea fakahaaʻi e ʻofa ko ia ki he ʻOtua ʻaki hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi, ē. Pea tau faʻa, ʻi ai foki pē tau faʻa lea Tonga pē, kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, pea ke ʻofa heʻeku kiʻi fānau. ʻE fakahaaʻi ʻaki hoʻo ʻofa heʻeku fānau. Pea ʻoku pehē tofu pē anga ʻeku sio ki he fekau lahi ko eni. ʻOku fakahaaʻi ʻetau ʻofa he ʻOtua, heʻetau ʻofa he fānau ʻa e ʻOtua. ʻEtau hanga ʻo manatuʻi, ko e tokotaha kotoa pē he māmani ko eni, ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakahaaʻi ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻi heʻetau ʻofa ʻi he fānau ʻa e ʻOtua. Pea kiʻi toe hoko atu ai pē kiʻi fakakaukau fekauʻaki pea mo e fakamaau totonu. Ko e fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua ki heʻene fānau, tokotaha kotoa pē he māmani ko eni. Ko e faʻufaʻu ia ʻa e ʻOtua ia, ke moʻui hangamālie e tokotaha kotoa pē he māmani ko eni. Ke ne maʻu ha moʻui ʻoku nonga, ne maʻu. Pea ka ʻi ai leva ha tokotaha ʻoku faingataʻaʻia, ʻoku fiemaʻu leva he ʻOtua ia ʻa e kakai ʻoku ne ʻilo ʻa ʻene ʻofa, ke tau hanga ʻo ʻofaʻi e tokotaha ko ia. ʻI ai e lau lahi ʻetau lēsoni ko eni uike kuo ʻosi, ki he kau uitou, ʻofa ki he kau uitou, he ko e falalaʻanga foki, meimei ko e fakatautefito kau uitou ko eni ki he kakai fefine kuo mālōlō nau husepāniti. Naʻe fakafalala foki e puleʻanga he taimi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi he ngāue ʻa e kau tangata ʻo ki heʻenau ngaahi faama ʻo toutai. Pea ko e taimi ʻoku mate ai e husepāniti, fakaʻofa ʻaupito e ngaahi uaifi ia. Pea ko e fakamatala leva ʻa e ʻOtua ē, mou tokanga moutolu, ko homou fatongia moutolu ia, ke mou hanga ʻo tokangaʻi e kalasi ko ia. Ko e fakamaau totonu ia ko hoʻomou hanga ʻo vahevahe ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku mou maʻu, he naʻe ʻikai ke totonu ke faingataʻaʻia pehē e uitou ia ko ia. Ko e nunuʻa ia ʻo e angahala ʻi he māmani. Pea haʻu leva ki heʻetau veesi lauloto ko ē ʻo e uike kuo ʻosi, pehē veesi lauloto. Kapau ʻoku talamai ʻe ha taha ʻoku ke ʻofa he ʻOtua ka ke fehiʻa koe ki ho tokoua, ko e loi koe ia ʻoku ʻikai ke ke ʻofa koe ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou sio pē au ki he, ʻo hanga pē ke fakaʻuhingaʻi. Tau fehiʻa koe ki ho tokoua. ʻOku ʻuhinga pē tau fehiʻa. Ka ʻoku toe kau ai pē, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke hanga ʻo ʻilo ʻoku faingataʻaʻia, pea ʻikai ke ke tokoni ki ai, ke tau fehiʻa koe ki ai. ʻOku ke loi leva koe kapau ʻoku ke pehē, ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke ke lava koe ke tokoniʻi ʻa e tokotaha ʻoku faingataʻaʻia. Pea ʻoku ou lavea lahi au ia ai he sio ki he fakaʻuhingaʻi ʻa e fekau lahi heni. ʻOku ʻi ai hotau fatongia kitautolu, kitautolu ko ē ʻoku tau hanga ʻo tauhi e ʻOtua ko hotau ʻOtua. Kia kinautolu kotoa pē, ʻoku nau faingataʻaʻia. Ko e fānau ia ʻa e ʻOtua, kapau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua, pea tau ʻofa heʻene fānau. Mālō ʻaupito, Palesoni. Mālō ʻaupito e kau tangata e vahevahe, pea neongo pē kuo ʻosi ʻomai pē ngaahi fehuʻi mo e taha takitaha ke ne tali fehuʻi. Kapau ʻoku ʻi ai ha fetānakiʻaki, ʻoku ou tui pē ʻoku tonu pē ke tau fetānakiʻaki. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tānaki ha fehuʻi. Ka tau mai eni ki he lēsoni fika 13 ʻo e kuata ʻuluaki ʻo e 2025, meʻa ko e vave ʻalu ʻa e taimi ē. Pea ko e lēsoni fika 13 ʻoku fakaʻulu ʻaki e lēsoni ko eni ʻa e fakakaukau, ko e ʻofa ko e fakamoʻoni ʻo e fono. Ko e ʻofa ko e fakamoʻoni ʻo e fono. Te u lau pē ʻa e veesi fakamaʻunga, pea te u toki hoko atu pea mei ai. Fakamaʻunga e lēsoni uike ni he tohi ʻa Loma vahe 13 veesi 8, ʻoku fakalea ia ʻo pehē, ʻoua naʻa taʻetotongi ha meʻa ki ha taha. Ka mou feʻofaʻaki pē kiate kimoutolu. He ko ia ʻoku ʻofa ki ha tokotaha, kuo fakamoʻoni ia ki he fono. Ko e ngāueʻaki ʻe Paula ʻa e ngaahi lea fakaepisinisi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia he ngaahi tohi ʻa Paula. He ko e tangata pisinisi ʻa Paula. Pea ʻoku ngāueʻaki he Loma vahe 13 veesi 8 ʻa e foʻi lea ko e totongi, taʻetotongi, ko e talanoa ki he moʻua. Ka naʻe ʻosi kamata pē tohi ʻa Loma he vahe ʻuluaki ʻo talanoa moʻua mo totongi ʻa Paula. Loma vahe ʻuluaki veesi 14, ko e tuku totongi au ki he kakai Kiliki, mo e kakai muli, ki he poto, mo e taʻepoto. Ke mahino e veesi 8 ʻo e vahe 13 kiate kitautolu, fiemaʻu ke tau kiʻi foki ki he veesi 7. He ʻoku fakamāʻopoʻopo he veesi 8, konga ʻuluaki e veesi 8, ʻa e veesi 7. Tuku ke u lau, veesi 7 fakalea pehē, ko ia, ke ʻatu ki he kakai kotoa pē ʻa ia ʻoku totonu. ʻA e tukuhau kiate ia ʻoku totonu ki ai ʻa e tukuhau. Ko e totongi kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e totongi. Ko e manavahē kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e manavahē. Mo e fakaʻapaʻapa kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e fakaʻapaʻapa. Ko hono fakalea ʻe taha, ko ʻetau nofo, ʻoku ʻi ai pē tokotaha ʻoku tau moʻua ki ai. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku tau moʻua tukuhau ki ai, haʻu ā ke tau ʻofa, fai mo totongi ʻa e tukuhau ki he tokotaha ko ia. Ko e tokotaha ko ē ʻoku moʻua manavahē ki ai, fai mo ʻave ʻetau manavahē ki he tokotaha ko ia. Ko e tokotaha ko ē ʻoku tau moʻua fakaʻapaʻapa ki ai, fai mo ʻave ʻetau fakaʻapaʻapa ki he tokotaha ko ia. In other words, pay those we owe what we owe. Pea fakatuku leva ʻe Paula e veesi 7 ki he laine ʻuluaki ʻo e veesi 8 ʻo e vahe 13. Pea ko e laine ʻuluaki ʻoku ne pehē, ʻoua naʻa taʻetotongi ha meʻa ki ha taha. Pay everything. Totongi e meʻa kotoa pē. Ki he meʻa kotoa pē ʻoku ke owe ki ha tokotaha, totongi. Ka ne fakahū e foʻi lea ko eni. Ka. Totongi, ʻoua naʻa taʻetotongi ha meʻa ki ha taha. Ka. Tau talanoa ki he natula ʻo e totongi moʻua, ka tau toki hoko atu ki he foʻi lea ko eni ko e ka. Ko e ʻosi ʻo e totongi moʻua, ʻoku te tauʻatāina. ʻOku te ʻatā mei he moʻua. ʻIkai ke te toe pōpula. Pea ko kitautolu ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau nō fale, nō kā, nō telefoni, pea mo ha toe faʻahinga nō pē. Ko e hao tautolu he moʻui haʻihaʻisia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula. Totongi hoʻomou moʻua, ka mou tauʻatāina. ʻOua ʻe nofo tailiili, mo haʻihaʻisia, mo pōpula. Pea hoko atu ʻa Paula. Pea ko e hoko atu ko ē ʻa Paula he veesi 8 konga kimui. Lea fulihi lahi ʻaupito ʻa Paula ia. Lea fulihi lahi ʻaupito ʻa Paula. Ka mou feʻofaʻaki pē kiate kimoutolu. ʻOsi fakamalanga ʻe Paula ke totongi moʻua, pea totongi kakato, pea totongi on time e ngaahi moʻua, pea hoko mai ʻa Paula, ko e moʻua eni ke ʻoua ʻe totongi. Totongi kakato hoʻomou moʻua, ka, ko e moʻua eni ke ʻoua ʻe totongi. Te u lau fakapālangi ke ʻasi mahino ai ka. Owe no man anything but. Ko e liliu e but ki he ka. Ko e KJV ia, ʻi he NIV, veesi tatau pē, let no debt remain outstanding except ka. Ko e ESV, owe no one anything except to love each other. Ko e ESV ia. Lea fulihi lahi ʻaupito ʻa Paula. Totongi kotoa hoʻomou ngaahi moʻua, except Ko e hā e meʻa ʻoku accept ke ʻoua ʻe totongi hoʻomou moʻua ai? Mou moʻua pē ke ʻofa. Mou pōpulaʻia he ʻofa. Mou haʻihaʻisia he ʻofa. Totongi kātoa e ngaahi moʻua, tukuhau totongi. Tuku totongi, totongi. Meʻa ke totongi, totongi. Manavahē, totongi. Fakaʻapaʻapa, totongi. Ko e moʻua ke tuku taʻetotongi, ko e feʻofaʻaki. Fakaʻosi ʻaki he veesi ʻa e foʻi laine ko eni. Veesi 8. He ko ia ʻoku ʻofa ki ha tokotaha, kuo fakamoʻoni ia ki he fono. Ko e foʻi lea ko eni fakamoʻoni, ko e foʻi lea ʻoku rich ʻaupito kakano ia. ʻOku ʻi loto he foʻi lea ko eni fakamoʻoni, foʻi lea ko e fakatōliʻaʻi, foʻi lea ko e teuteu, foʻi lea ko e fakahoko fatongia, foʻi lea ko e fakakakato, fakafonu, fakahaohaoaʻi, mo e taufetuku. Kapau te tau ngāueʻaki, te tau toʻo pē ha taha e ngaahi lea ko eni, ʻo fakaʻosi ʻaki e veesi, ko e hā he fakaʻofoʻofa e foʻi veesi. He ko ia ʻoku ʻofa ki ha tokotaha, kuo ne teuteuʻi ʻe ia ʻa e fono. Hangē ʻoku fotufotu ʻeva e fono, he taimi ʻoku tau feʻofaʻaki ai. Kapau te tau ngāueʻaki e foʻi lea fakaʻosi, ko e taufetuku, pe ko e supply. Hangē e fono ha kiʻi fuʻu ʻakau ʻoku ʻikai ke maʻuiʻui. Ka ʻo kapau te tau ʻofa, tupulekina, maʻuiʻui ʻa e fono. Ka fai ha talanoa fono ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e ʻofa, ko e simipale tatangi pē ia. Ka fai ha talanoa ʻofa ʻikai ke kau ai e fono, ko e talanoa mole taimi ʻaupito pē talanoa ko ia. Ko ʻofa pea mo fono, ko e foʻi talanoa pē ia ʻe taha. Pea kole pē ki he ʻEiki, ke ne toki hanga fakakakato mai. He toki hoko atu e veesi ia vahe 8, veesi 9, vahe 13, ko e vahe 8 pē naʻa tau veteki. Veesi 9, veesi 10, veesi 11, ʻoku toki hoko atu ia, mahalo ki he ʻaho Tuʻapulelulu, pe ko e ʻaho Pulelulu, pea tau toki hoko atu ki ai. Ka ko e ʻuluaki fehuʻi ki he ʻuluaki ʻaho, the law of love. Kiate koe, Faifekau Samson Lolo. Talanoa mai ange ki he fekau ʻe 10. Pea mo ʻene hinoiʻi mai ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, pea mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. Mālō ʻaupito Toketā, ē. ʻOku ou tui ko hono huluhulu lelei mai e talateu. Ko e fekau foki ʻe 10 pē ʻoku ʻiloa kiate kitautolu, e fekau ʻa eni ko ē naʻe tohi he ʻOtua ʻaki hono toʻukupu. Kotoa e folofola, hiki pē he kau tangata, fakaivia he Laumālie Māʻoniʻoni, kae tālunga mo e fekau ʻe 10, tohi he ʻOtua ʻaki hono toʻukupu, pea tohi he maka. Ka ʻoku ʻikai pehē ko hono toki ʻoange ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua, ka ko e fekau ʻe 10, ʻuhinga hoki ke fakalau atu, ka ko e hā ʻene akonaki mai felāveʻi pea mo e ongo fekau ko eni ʻe ua, ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. Tau faʻa kamata pē foki tautolu he fekau ʻuluaki, ʻoua naʻa ke maʻu mo ha ʻotua kehe, ʻi he veesi ko ē hono 3. Ka ʻoku ou fie ʻomai ko e fono ʻoku kamata ai pē mei he veesi ko ē hono 2. He ko e veesi ʻuluaki ʻoku ne tala mai he ʻEkisotosi 20 veesi 1 ki he 17. Naʻe folofola he ʻOtua e ngaahi folofola ni kotoa pē, ʻo pehē. ʻA ia ko e kamata eni e fono he veesi 2. Ko au ko Sihova ko homou ʻOtua, kuo u ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite. Ke lave mai foki ai ko e kaveinga ʻaho ko eni ko e fono pea mo e ʻofa. He ʻikai ke tau lava tautolu ʻo faikehekeheʻi ʻa e ʻofa pea mei he fono. Te na ʻalu fakataha pē naua, ʻikai ke lava ʻe toe faikehekeheʻi. Ka meʻapango, pehē foki eni, kuo fono ko e fekau foʻou eni ke ʻofa pē koe. Kae kehe, ka tuku atu e hanga ko ē he ʻOtua ʻo ʻomai e fakahinohino ko eni. ʻOua naʻa ke maʻu mo ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Fekau ʻuluaki ia. ʻOku ʻikai ke te fie maʻu e ʻOtua ha taha ke fakauouaʻi ia. Fuaʻa. Fuaʻa ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ke toe fakauouaʻi e ʻOtua. Kamata ʻaki e ʻofa e ʻOtua, ʻe ʻuluaki fai e fakamoʻui ia ko eni ki ʻIsipite. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha foʻi makatuʻunga ia ʻe taha. Ko e meʻa ʻoku ui ko e ʻofa tuʻungaʻa. Pea ʻoange leva mo ʻene fekau. ʻIsileli, ʻoua naʻa mou toe maʻu ha ʻotua kehe pea mo au, ʻi hoku ʻao. ʻOua naʻa ke ngaohi ha meʻa fakatātā ʻe taha. ʻOua te mou toe ngaohi ha meʻa fakatātā pe ko ha ʻaitoli, he meʻa kotoa kuo fakatupu ʻe he ʻOtua. Ko au ko e ʻOtua ʻe fakatupu, mou lotu taha pē kiate au. Fekau hono tolu, ʻoua naʻa ke takuanoa e huafa. Ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga fakaʻaiʻai kitautolu ʻe fakaʻapaʻapaʻi e huafa ʻo Sihova. ʻApasia ki he huafa ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e ʻofa ko ē ki he ʻOtua ʻoku ne fakahoʻata mai ʻetau fakaʻapaʻapaʻi hono huafa, ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau tōʻonga moʻui. Fekau hono fā, manatu ki he Sāpate ke tauhi ke māʻoniʻoni. ʻUluaki ki he fā, ko ho vā ia. Ko e fono ko eni, pe ko e fekau ko eni, ko ho relationship pea mo e ʻOtua. Ko ho vā ia pea mo e ʻOtua. Manatu ki he Sāpate ke tauhi ke māʻoniʻoni, ʻaho ʻe ono. Ke ke ngāue ai, fai hoʻo ngāue kotoa pē, ka ko e fitu e ʻaho e uike, ko e Sāpate ʻo Sihova, ʻoua naʻa ke fai ha ngāue ʻe taha koe, ko e muli, ko ho hā pē ho lotoʻā. He naʻe fakatupu ʻe Sihova ʻi he ʻaho ʻe ono e langi mo e fonua. Pea naʻe mālōlō ia ʻi he ʻaho hono fitu. Ko e taimi, tuku e taimi mavahe ʻo e ʻOtua pea mo koe. Pea ko e hoko atu he nima. Ko e anga eni, ko e anga e ʻOtua eni. Fakapapau ki hoʻo tamai. ʻA ia ko hoʻo ʻofa ko ē ki ho kaungāʻapi, ongo fekau lalahi, kamata he 5 ki he 10, ʻoku kamata pē ʻi ʻapi. Kamata pē hoʻo tamai pea mo e faʻē. Fakaʻapaʻapaʻi kinaua. Talangofua kiate kinaua. Ono, ʻoua naʻa ke fakapō. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻomai, fakapapauʻi mai he Tohi Tapu ʻa e toputapu ʻo e moʻui. Ko hoʻo ʻofa ki he niʻihi kehe, ʻoku ke hanga leva ʻo fakamahuʻingaʻi mo maluʻi pea mo e moʻui ʻa e niʻihi kehe foki. Fitu, ʻoua naʻa ke tono fefine. ʻA e talangofua pea mo e faitotonu ʻi ho vā ko ē pea mo e uaifi ʻi he nofo mali. Valu, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, maluʻi foki pea mo e koloa ko ia ʻa e niʻihi kehe. Ko hoʻo ʻofa ki he niʻihi kehe, ʻoku ʻuhinga ia, fakaʻapaʻapaʻi pea mo ʻenau koloa. ʻOua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke tukuakiʻi ho kaungāʻapi, faitotonu. Ko hoʻo ʻofa ki he niʻihi kehe, ʻoku kau ai hoʻo faitotonu mo e angatonu. 10, ʻoua naʻa ke manumanu. Ko hoʻo ʻofa ko eni ki he niʻihi kehe, ʻoku ke topono pē, pe ʻoku ke fiemālie pē. Ka tuʻumālie e niʻihi kehe, ʻoku ke fiefia pē mo kinautolu. ʻOku ke masiva pē au, ʻoku ou fiemālie pē au ʻi he meʻa ʻoku ou ʻi ai. He kuo hanga he angahala ʻo maumauʻi hotau vā pea mo e ʻOtua. Hanga he angahala, talamai ʻe ʻAisea 59, ka ko ʻetau angahala, kuo fakamāvae ai kitautolu. ʻIkai ke ngata ai, pehē ʻe he ʻaposetolo ʻia Loma vahe 3 veesi 23, ko ʻetau angahala kotoa pē pea kuo tau tōmui, tōnounou. Ko e foʻi vā ko ia he kamataʻanga, hanga he angahala. Ko e fekau, ko e fono ko eni, ʻikai ke lava fakamavaheʻi ʻa e ʻofa pea mei he fekau. Fekau ko eni ʻe 10. He ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e vā ia ʻo tautolu pea mo e ʻOtua, mo e vā mo e tangata. Ko ʻetau angahala, ko ʻetau hanga ʻo maumauʻi hotau vā pea mo e ʻOtua, maumauʻi pea mo e vā pea mo e faʻahinga tangata. Mahalo ka toki tānaki mai fakaloloto mai e ongo tangata. Mālō Peni. Mālō ʻaupito. Peni, kātaki fakamolemole. Fehuʻi ʻe Peni, ʻe Pelikani, ʻi he ʻaho ʻuluaki, ʻaho Sunday. Kapau ko e uho ē ʻo e fono ko e ʻofa, meʻa ni ʻoku malava ke te ʻofa pē ki he ʻOtua, pe te ʻofa ki he kaungāʻapi, ka ʻoku te maumauʻi pē ʻe kita ha taha ʻo e ngaahi fono? Kātaki ke talanoa mai ai. Mālō ʻaupito e Faifekau ē, ʻa e tākiekina mai ʻaho ko ia. Pea, ʻoku ou tui ʻosi hanga pē ʻo fakamatala ʻo tali e fehuʻi. Ka tali nounou ki heʻetau tōʻonga moʻui, ʻo e moʻui ko ē ʻoku tau moʻui ai. Matamata pē ʻoku lava. He ʻoku tau lava pē ʻo sio ki ai. Lava pē ʻo sio ki he faifekau, taʻu eni ʻe 20 faifekau pē ia. Pea toki ʻosi e taʻu ʻe 20, pea toki talamai naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fehālaaki. Hangē pē ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻoku puli e meʻa ʻoku ne maumauʻi. Ka ko hono totonu ʻona ia ʻa ia naʻe fakamatala ki ai e faifekau, ʻoku ʻikai ke malava ia. Naʻe lave ʻa e Palesiteni TPUMA ʻanenai ki he veesi tefito ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. Kapau, ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 2. Kapau ʻoku ke tala ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua ka ʻoku ke feohi ko ho tokoua, ko e loi koe. Sio, ʻikai te tau lava ʻo fakamavahevaheʻi. Pehē foki e fehuʻi, meʻa ni te te lava pē kita ʻofa ki he ʻOtua, pe ʻofa ki hoto tokoua, ka te maumauʻi pē taha e ngaahi fono. Mahalo ko e tali nounou lava ke fufuuʻi. Ka ko hono kofu ko ē ʻo e fono, ko e ʻofa ia. Fanongo mai ka ʻoku lau atu e tohi ʻa Mātiu vahe 22 veesi 40. Ko e fakamui mānoa ʻene ongo fekau lalahi. Ko e fekau ni ʻe ua ʻoku tautau ai e fono mo e kau palōfita. Kapau ʻoku ʻikai te ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻikai te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻoua naʻa ke tala mai kiate au ke tauhi fono. Neongo ʻoku matamata pē ke lava. He ʻoku hangē pē he ko ʻetau sio ki he fono, ko e lahi ko ʻetau sio ki he fono, ʻoku tau sio tolo he mata ʻe ʻoua. ʻIo. ʻOua naʻa ke ngaohi ha meʻa fakatātā, ʻoku ʻikai ke u punou ka meʻa fakatātā. ʻOua naʻa ke maʻu ha ʻotua kehe. ʻOua naʻa ke tono fefine. ʻOua naʻa ke, tau sio he mata ʻe ʻoua. ʻA ia ʻoku tau moʻui tautolu he taimi lahi, hangē ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku tau laka fakaʻehiʻehi ai mei he ngaahi ʻoua ko eni. Ka ʻoku fakaʻikaiʻi ia he fono. Tala mai he fekau lalahi ia. Ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e ʻofa ki ho tokoua, pe ko ho kaungāʻapi, ʻoku tautau kātoa e ʻoua. ʻA e ʻoua ʻe maʻu ha ʻotua kehe. ʻA e ʻoua ʻe maʻu ha meʻa fakatātā. ʻA e ʻoua takuanoa. ʻA e manatu ki he Sāpate ke tau ke māʻoniʻoni. ʻA e fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē. ʻA e ʻoua ʻe fakapō. ʻA e ʻoua ʻe tono. ʻA e ʻoua ʻe kaihaʻa. ʻA e ʻoua ʻe loi. ʻOua ʻe manumanu. Tautau ʻi he ʻofa ki he ʻOtua. Tautau ʻi he ʻofa ki ho tokoua. Heʻikai lava ke u tala atu ʻoku ou ʻofa ki he ʻOtua, kau fakalaka pē au mo hoku kaungāʻapi, ʻoku ou sio atu ʻoku mate ʻenau ʻuhila, kae lolotonga te u malava totongi. ʻE fuʻu loi au. Ko e tui ko e pole ko ē ʻo e fehuʻi ko ē, ʻoku fokotuʻu ko ē ke tau vakai ki ai. ʻOku sio ʻaki ia he mata ko ē ʻo ʻetau fakafeangai ki hotau kaungā fononga. Ka ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku ʻilo he kakai ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, mei he meʻa ʻoku tau fai ki hotau kaungāʻapi. Mo e meʻa ʻoku tau fai ki he fakaʻuli ko ē ʻoku tātuʻusi ko ē ʻi muʻa ko ē ʻia tautolu. ʻA e fuʻu hēkesi ko ē te tuku ʻa e lotu, te fononga mai tala ʻoku te ʻofa ki he ʻOtua, foki fā pē ʻoku kolosi ha meʻalele ʻa e te fuʻu taʻofi kikī honi, ʻalu atu mo e ngaahi saini kehekehe ʻe nima, te ʻalu atu. Ko e fuʻu koto loi ia. ʻOku malava, ka ʻoku ʻikai totonu. He ko e ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻoku tautau ai e fono mo e kau palōfita. Nanaʻi Palesiteni, ʻaho Mōnite ko hono kaveinga ʻoku pehē ni. Ko e, the law is holy and righteous and good. Talanoa mai ange ki he fono hili ange ʻa e pekia ʻa Kalaisi. Mālō ʻaupito Faifekau. Pea mālie ʻaupito e ngaahi fakamatala mai he kamataʻanga ʻetau lēsoni. He talateu, pea fakamamafaʻi mai pē ongo Faifekau. ʻA e ʻikai ke tau lava fakamavahevaheʻi ʻa e ʻofa pea mo e fono. Ko e ʻofa mo e fono ʻoku na taha pē. Pea ko e tumuʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fakahā ia he kolosi Kalevale. ʻI he mate ʻa Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Pea ko e mate ko ē ʻa Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu, ko e tumutumu e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo totongi ʻa ʻetau hanga ʻo maumauʻi ko ē e fono ʻa e ʻOtua. Pea lahi e ngaahi fakakaukau ʻo pehē ko e taimi kuo tutuki ai ʻa Sīsū Kalaisi maʻa ʻetau ngaahi angahala, pea tutuki ai pē pea mo e fono ʻa e ʻEiki. Ka ko e ngaahi fakamatala mai ena ʻa e folofola ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi fakakaukau ko ē, tohi ko ē ʻa Loma, pea mo e vahe 6, veesi 1 ki he veesi 3. Pea hono fakalea, pea ka ko ia, pea te tau pehē ko e hā? Te tau kei fai angahala kae tupulaki ʻa e ʻofa? ʻE ʻikai ʻaupito. ʻE fēfē ʻetau kei moʻui ʻi he angahala, ka kuo tau mate ki ai? Veesi 3, ʻikai ʻoku mou ʻilo ko kitautolu kotoa pē naʻe papitaiso kia Sīsū Kalaisi, naʻa tau papitaiso ki heʻene pekia. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito e fakamatala mai ʻa e folofola ia ki he mahuʻinga ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hanga ʻo fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. Pea mo e mahuʻinga ʻa e ʻoua te tau toe foki ki heʻetau ngaahi angahala, ʻa ē ko ē naʻa ne tutuki ʻa Sīsū Kalaisi ki he kolosi. Ne hanga fakamatala e ouau e papitaiso, ʻi he ouau e papitaiso ʻoku tau tali ʻa e mate ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Ko ʻetau liʻaki ia ʻa e kuohili, ka tau moʻui ʻia Kalaisi ʻi he moʻui foʻou. Hoko atu ki he vahe hono hoko, vahe hono 7, pea mo e veesi hono 7 ki he veesi hono 12, ē? Pea ka ko ia, pea te tau pehē ko e hā? Ko e angahala ʻa e fono? ʻIkai ʻaupito. He ka naʻe taʻeʻoua ʻa e fono, naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e angahala. He naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e holi kovi, ʻo ka ne ʻikai pehē ʻe he fono, ʻOua naʻa ke manumanu. Ka ko e angahala, ʻi heʻene meʻangāueʻaki ʻa e fono, ne fakatupu ʻiate au ʻa e ngaahi holi kovi kotoa pē. He naʻe mate ʻa e angahala ʻi he ʻikai ʻi ai ʻa e fono. He naʻa ku moʻui ʻi muʻa taʻeʻilo ʻa e fono. Ka ʻi he hoko mai ʻa e fekau, ne ake ʻa e angahala pea u mate ai. Veesi hono 10. Pea ko e fekau naʻe tuʻutuʻuni ko e moʻuiʻanga, ne u ʻiloʻi ia ko e mateʻanga. He ko e angahala, ʻi heʻene meʻangāueʻaki ʻa e fekau, ne kākaaʻi au, pea ne tāmateʻi ʻaki au. Veesi hono 12, pea ko eni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fono, pea māʻoniʻoni mo angatonu mo lelei ʻa e fekau. Ko e fatongia ia ʻo e fono, ko ʻene hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Ngaahi ʻulungaanga ʻoku totonu ke tau muimui ai. ʻOku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai kiate kitautolu ʻetau ngaahi tōnounou. Pea lahi taimi ʻa ʻetau fakakaukau, ko e lelei taha pē ke toʻo e fekau. ʻOku ou manatuʻi e taimi ko ē Kōviti, ʻe tō mai ko ē Kōviti, pea lele ko ē ngaahi lipooti. Lele hake foki pē ko ē ʻa e statistika ko ē ʻAmelika, lau miliona ko ē mate, pea ʻoku ou manatuʻi e lea ʻe taha ʻenau palesiteni, Palesiteni Trump. ʻOua te mou toe ō ʻo lau e ngaahi fika ko ia. Tuku noa e ngaahi fika ko ia, ʻoku hanga ʻe he ngaahi ʻū meʻa ko ia ia ʻo fakalotosiʻi e kau. Pea ʻoku pehē e anga e fakakaukau ʻa e kakai tokolahi. Ko e fono ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ʻetau tōnounou. ʻOua te tau hanga ʻe tautolu ʻo toʻo ia, ʻoku hanga ʻe he fono ia ʻai kitautolu ke tau angahala nai. E anga e fakakaukau. Ko e lahi ange ʻetau sio ki he fono, ko e lahi ange ʻetau sio ʻo tau ʻilo ʻetau tōnounou. Ka ʻoku tala mai kitautolu ʻe he folofola, ko e fono ʻoku māʻoniʻoni. Fono ia, ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai kiate kitautolu ʻa ʻetau tōnounou, pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku ne hanga ia ʻo fakahaaʻi mai kiate kitautolu ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, neongo ʻa ʻetau tōnounou. ʻĒmeni. Ngaahi founga ʻe malava ai ke tau hanga ʻo ikunaʻi ʻa ʻetau ngaahi tōnounou. Māʻoniʻoni ʻaupito ʻa e fono ia. Hoko atu ai pē, Toketā, ke talanoa mai ange ki he felāveʻi ʻa e tauhi ʻa e fono pea mo e ʻofa. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki palesiteni, pea ko e tali ki he ʻaho ko eni, pea mo hono ngaahi fakamatala ʻi he tohi lēsoni kuo tau ʻosi fevahevaheʻaki pē ai. Ka tuku pē muʻa ke ʻoatu e meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻOku tali pē mei he tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 15. Pea ʻoku ou faʻa lea ʻo pehē, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Pea hangē pē ko ia kuo tau feelingiʻaki ʻanenai, ko e talanoa fono, ko e talanoa ʻoku taʻemoʻoni, kapau ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e ʻofa. Ko e talanoa ʻofa, ko e talanoa ia ʻoku taʻemoʻoni, kapau ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e fono. ʻOku fakamoʻoniʻi ʻe ʻofa ʻa e fono. Pea fakamoʻoniʻi ʻe he fono ʻa ʻofa. ʻOku na fefakamoʻoniʻaki. Kapau ʻoku ʻi ai haʻaku maʻu ʻaʻaku ki he ʻofa ʻoku ʻikai ke kau ai e fono, ko e maʻu ia ʻoku fehālaaki. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻaku maʻu fekauʻaki mo e ʻofa ʻoku ʻikai ke kau ai e fono, e fono ʻoku ʻikai ke kau ai e ʻofa, ko e maʻu mo ia ʻoku fehālaaki. Pea ko Sione vahe 14 veesi 15 ia kiate au. Kapau ʻoku ke ʻofa, ka ʻikai ke ke tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau, ko e meʻa ʻoku ui ko e ʻofa loi. Pea kapau ʻoku te tauhi fekau ka ʻikai ke te ʻofa, ko e meʻa mo ia ʻoku ui ko e tauhi fekau loi. ʻOku fefakamoʻoniʻaki ʻa ʻofa pea mo fekau. ʻOku fefakakakatoʻaki ʻa ʻofa pea mo fono. Te u fokotuʻu atu eni, pea ko e fokotuʻu ko eni kuo ʻosi fokotuʻu mai ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻanenai. ʻI he kolosi, koeʻuhi ko ʻofa naʻe pekia ai hoku huhuʻi. ʻI he kolosi, koeʻuhi ko fono naʻe pekia ai ʻa hoku huhuʻi. Pea ʻikai ke malava ia ke fakamavahevaheʻi ʻa e ongo ua ni. ʻOku ʻi ai ʻetau himi ʻoku pehē, ʻe ʻofa ʻoku puke au. ʻE faingofua pē ke tau liliu e laine ko eni ʻo pehē, ʻe fono ʻoku puke au. Pea ko Sione vahe 14 veesi 15 ia. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Fakaʻatā pē ke mou tānaki mai. Law and Grace, ko e Tūsite ia. Tangataʻeiki faifekau pē mei ʻAositelēlia. Talanoa mai ange ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua. Te tau toe maʻu ʻa e loto ʻoku foʻou. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻe matokoua e vahevahe he fakakaukau ni. ʻOku tangutu au he taimi ni pea hangē ʻoku kiʻi tuʻutuʻukina au ia he ʻoku mahalo ʻoku faʻa tō mamaʻo ʻa ʻetau fakamamafa, ʻa ʻeku fakamamafa. Ka ʻoku ʻai he ʻOtua ia ʻo faingofua pē ia. Naʻa mo lave mai ki ai, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e toketā. Kolosi, naʻe fakamoʻoniʻi ʻa e fono. He ko e ʻofa ia. Fetauhiʻaki pē fono ē mo e ʻofa. Ko e fono ia ke mate e angahala. Ko e ʻofa ia ke fakamoʻui e angahala. Haʻu leva e ʻofa ia ʻo hili he fono. ʻO ʻai ia he kolosi. ʻIo. Ko iko ko e muʻa. Ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia ai, pea tānaki leva e fakakaukau ʻo pehē ni. Pea te u ʻai kiate kimoutolu ʻa e loto foʻou. Hili ko ē ʻetau hanga fakatokangaʻi ko ē kuo hanga ʻe he fono mo e ʻofa ʻo fakafenāpasi ʻetau hē mamaʻo mei he ʻOtua. Ke lava ke fakafoki kitautolu ki he ʻOtua. Talamai leva ʻe he ʻOtua eni. Pea te u ʻai kiate kimoutolu ʻa e loto foʻou. Te u ʻuluaki lau e tohi ʻa Hepelū, ka te u talanoa mei he tohi ko ē ʻa Selemaia. Pehē ni e tohi ʻa Hepelū. Hepelū vahe 8 veesi 10. He ko eni ʻa e fuakava ʻa ia te u fai mo e fale ʻo ʻIsileli, ʻo ka hili ange ʻa e ngaahi ʻaho ko ia, ʻoku pehē ʻe Sihova, te u ʻai ʻeku ngaahi fekau ki honau loto, pea tohi ia ʻi honau laumālie, pea te u hoko ko honau ʻOtua, pea ʻe hoko ʻa kinautolu ko hoku kakai. Kiʻi nofo ange fakakaukau. Ko e hā e taimi fuoloa ke ke ako maʻuloto, ke ke maʻuloto e fekau ʻe 10, mei he ʻuluaki ki he 10? Vave pē ia. Vave pē ia. ʻE toe hā taimi fuoloa ke ke fakatokangaʻi hanga ʻe Sīsū ʻo simplify ko ē ʻa e fekau, ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kakai. Ko fē ʻe lōloa ange hono maʻu, hono akoʻi ko ē. Fanongo mai ki heni. Ko e tohi ko ē ʻa Selemaia ʻoku fakamamafa e ʻOtua. Pea te u. Ko e toʻo eni ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite naʻa nau nofo pōpula ai, ke ʻave nautolu ki he fonua talaʻofa, Kēnani. Pea ko e taha e ngaahi lea ʻa e ʻOtua naʻe pehē, kuo ongo kiate au homou ngaahi kovia. Te u foaki kiate kimoutolu ʻa e fonua naʻa ku talaʻofa kia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, pea mo homou ngaahi tamai. ʻOku mou sio ki he nāunau ʻa e ʻofa. Mou sio ki he nāunau ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ko hono ngaahi kovia, ʻoku eʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Sio hono natula ē. Pea ʻoku ʻikai ko ʻene ʻofa pē, pehē leva ʻe he ʻOtua, pea te u ʻave moutolu mei he pōpula ki he tauʻatāina. Ka ko eni. Ko e taimi ko ē te mou ʻalu ai. Manatuʻi ko ʻIsileli ia naʻa nau tōʻonga moʻui, ko ʻIsipite naʻa nau tōʻonga moʻui fakahīteni pē nautolu ai. Ka kei manatuʻi. Ko hoʻomou mavahe ko ē mei he ʻulungaanga fakahīteni, ko e meʻa eni ʻoku ou fiemaʻu au ke mahino ki he tautolu fanongo. Ko ʻetau mavahe ko ē mei he tōʻonga moʻui fakahīteni, ko ʻetau tali ko ē ʻOtua. Talamai ʻe he ʻOtua, te u ʻai ʻe au ʻia koe ʻa e loto foʻou. Te u tohi ʻeku fono ho loto. Heʻikai ke malava ia ke ʻai lolotonga ʻoku ke kei ʻi he moʻui motuʻa. He ʻoku ke tekeʻi koe ʻOtua mamaʻo. Mahalo ko hono fakatonulea ko ē ke toe mahino ange ʻoku pehē ni. Ko ʻetau tali ko ē ʻOtua, te tau moʻui he anga fakaʻotua, ʻo hoko ia ko e ʻulungaanga. Mou ʻilo tau, toketā mo e ongo faifekau. ʻOku mou toe fakakaukauʻi e ʻā ko ē he pongipongi Sāpate ʻo ʻalu ʻo lotu. ʻOku mou toe fakakaukauʻi. ʻOsi hoko ia ko e ʻulungaanga. Ko e hā hono ʻuhinga hoko ia ko e ʻulungaanga? He ʻoku toutou fai e foʻi meʻa, ko e taʻu eni ʻe 40, 50, 30 pē ʻa Peni mo meʻa. Hono toutou ngāue. Ko e meʻa naʻe talamai ʻe he ʻOtua. Ko hoʻomou fononga, fuʻu taʻu ʻe 40, ko hoʻomou fononga ko ia. ʻE feinga leva ke liliu hoʻomou ʻulungaanga fakahīteni. Kae malava ke u tohi ʻeku fono ʻi homou loto. Lau ko ē Hepelū. Pea te u ʻai kiate kimoutolu ʻa e loto foʻou. Pea te mou hoko ko hoku kakai, pea te u hoko ko homou ʻOtua. Samisoni. ʻĒmeni. Kātaki, ʻoku malava nai ke tau moʻui ʻi he tauhi fono? Kapau ko e tali ko e ʻikai, ko e hā nai ʻoku kei fiemaʻu ai ke tau tauhi ʻa e fono? Mālō ʻaupito, ē. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi eni naʻe tonu ke ʻave ki he palesiteni. ʻOku fakamāfana e tālanga. Kae tuku pē muʻa ke u ʻahiʻahi atu ai ko e fehuʻi ko eni te u tali he konga ʻe ua. ʻUhinga haʻaku felāveʻi eni ia, pea mo e fono he ʻulu e ʻaho ko eni ko e kelesi pea mo e fono, ē. Malava nai ke tau moʻui he tauhi e fono? ʻOku ou tui ko e tali nounou pē ki ai, ʻikai ʻaupito. Toki lau ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi 8, Sione 14 veesi 15, pea mo e ngaahi veesi, ʻĒmisi vahe 1 veesi 22 ki he 24, Loma vahe 3 veesi 20, Loma 7 veesi 7, naʻe lave mei ai e palesiteni, Kalētia vahe 3, 22 ki he 24. Ko e tali nounou pē ki ai, ʻikai ʻaupito. ʻIkai ʻaupito ke tau moʻui kitautolu ia ʻi hono tauhi ko ē ʻo e fono. Ko e akonaki eni ʻa e folofola ia. ʻIkai he ngaahi ngāue. Ko e fakamoʻui, ko e foʻi meʻaʻofa, pe ko e kelesi. ʻIkai ʻaupito ʻi he fono. Fakatokangaʻi ko e kelesi mo e fono, ʻoku ʻikai ke na fepaki naua ia. Tatau eni pea mo e lave ko ē ʻa e ako e uike kuo ʻosi. Ko e ongo foʻi tafaʻaki eni ʻa e ongo foʻi koini, ʻo e foʻi koini pē taha. Kelesi hē, fono hē. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito ke na fepaki ha taimi. Ē, naʻa na feʻiloaki naua ʻi he kolosi. Ē, ʻa ia naʻe lave mai ki ai e palesiteni ē, ko e ʻofa ia pea mo e fono ia. ʻEfesō vahe 2 veesi 8. Tau moʻui pē he ʻofa, pē he tui, ʻoku ʻikai meiate kitautolu ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kelesi, ko e fakamoʻui, ko e foʻi kelesi, meʻaʻofa, ʻikai ke tau ngāueʻi. Not something we can earn by obeying the law. ʻOku mahino hono ʻomai ena he folofola. Loma vahe 3 veesi 20. ʻE ʻikai fakatonuhia ha tokotaha ʻi hono ʻao ʻe he ngaahi ngāue ʻo e fono. He ʻoku mei he fono ʻa e ʻiloʻi ʻo e angahala. Sai, ko e kelesi ē ko hotau haoʻanga ia. Ko e hā e taumuʻa ʻo e fono, ko e taumuʻa ʻo e fono ia, ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai ʻetau angahala. Ē? ʻIkai ke ne hanga ʻo fakatonuhiaʻi kitautolu. Sai, ko e konga hono ua. Ko e hā leva e taumuʻa ʻo e fono? Ko e taumuʻa e kelesi, ko hotau haoʻanga, fakamoʻui kitautolu ko e foʻi kelesi pē ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ngāueʻi. Ko e hā leva e taumuʻa ʻo e fono, kapau ʻoku ʻikai ke na fepaki, ʻoku ʻikai ke na fepaki. ʻA ia leva ko e taumuʻa e fono ke ne hanga fakahā mai kiate au ʻetau angahala. Naʻe lave ki ai e palesiteni Loma vahe 7, veesi 7, ē? Fakahā mai ke ʻoua naʻa ke manumanu. ʻA ia ʻoku tokoniʻi kitautolu ʻe he fono, ke tau ʻilo e angahala. Ka ʻikai ke hanga ʻe he fono ia ʻo fakamoʻui kitautolu. Ko hotau tākiekina fakatatau pea mo Kalētia vahe 3 veesi 22 ki he 24. ʻOku ne hanga ʻo tataki kitautolu kia Kalaisi. Ē? ʻA ia ʻoku toe tala mai foki, ʻa ia taʻe neʻineʻi ke tala mai ʻe ʻuluaki Sione vahe 3 veesi 4. Ko ia kotoa pē ʻoku ne fai angahala, ʻoku ne maumauʻi foki ʻa e fono. He ko e angahala, ko e maumau ʻo e fono. ʻOku ou tui kuo mahino ko e taumuʻa ia ko ē ʻo e fono eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Sai, ko e konga ko hono ua. ʻOku fiemaʻu nai ke tau kei hanga ʻo tauhi ʻa e fono, pe ko e ʻofa? Neongo ʻoku ʻikai ke tau moʻui kitautolu ia he tauhi e fono. Aʻu ke tau talangofua ko ē ki he fono. Kehekehe pē. Ka ko e foʻi kelesi pē ia. Ē? Sai, naʻe lave mai ki ai ʻa Peni ʻanenai heʻene konga, ka ʻoku ou fie hanga pē au ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. Ko e tokotaha ko ē ʻoku talangataʻa, ko hono palopalema ko e taʻeʻofa. He ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻofa, ko e tokotaha ia ʻoku talangofua. Ko ʻetau talangofua ko ē ki he ʻOtua, ko hono fakahoʻata ia, ko hono fakahaaʻi mai ia, ʻoku ke ʻofa ki he tokotaha ko ē ʻoku ke talangofua ki ai. Tau tupu hake ʻetau tamai mo ʻetau faʻē. Ko e ʻuhinga ʻoku tau talangofua ai ki ai ʻetau tamai mo ʻetau faʻē, ko ʻetau ʻofa. ʻA ia leva ʻoku ʻikai ko hotau palopalema e talangataʻa, ko hotau palopalema e taʻeʻofa. ʻA ia leva, ʻoku hanga leva he fono, ʻo ne hanga tataki kitautolu ki he moʻui māʻoniʻoni, ke tataki tangata, tatau pea mo Sēmisi vahe 1 veesi 22 ki he 24. Ko e fono hangē ha sioʻata, ʻoku te tuʻu kita ai. ʻOku ʻikai ke ala mai ia ʻo toʻo e meʻa, hangē mei, hangē hūfanga fakatapu, ʻo toʻo ha meʻa ʻoku meia kita. Ka ʻoku ne hanga pē ʻo tala mai. He ʻoku ne fakasio kiate ia pea ʻalu, pea ngalo leva ʻiate ia pe ʻoku matamata fēfē. ʻA ia ko e taumuʻa eni ʻa e fono naʻe ʻomai pē ke ne tala mai ʻa e angahala. ʻA ia ko e fono, ko hono fatongia ia. ʻA ia naʻe tuku mo ko e hanga fakamāʻopoʻopo ke hanga ʻaki e fakakaukau ko eni. ʻOku tau moʻui, ko e foʻi kelesi ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he tui, ʻikai ʻaupito he fono ia. Hanga he angahala, ʻo ne hanga fakahaaʻi mai ʻetau angahala. Pea ʻoku ne hanga leva ʻuhinga ko e angahala, pea ʻoku toe hanga pē he fono. Tala mai angahala kiate au, pea ne toe tala mai kiate au e faitoʻo. Toe tala mai kiate au, ke ʻalu kia Sīsū ki he kolosi. Ko e faitoʻo ia. Ko e taʻataʻa pē ʻo Kalaisi. ʻA ia leva, ko ʻetau talangofua ko ē ki he fono ia, ko e ʻuhinga ko e hounga kiate kitautolu ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Fakatatau pea mo Sēmisi. Tuku leva ko e hanga leva fakamāʻopoʻopo ange. Ka ʻikai leva ha fono, he ʻikai leva ke ha angahala ia. He ʻoku tau ʻilo ʻetau angahala pea mei he fono. Pea kapau leva ʻe ʻikai ke ha angahala ia, tau ʻikai ke fiemaʻu ha kelesi ia. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke ha kelesi, ʻikai ke ha kolosi. Tā ko e pekia ʻa Sīsū, ko e muna pē. Ko e felāveʻi ia ʻa e fono pea mo e kelesi. Kelesi ʻa e ʻOtua ko hotau haoʻanga pē ia. Hanga he fono tala mai ʻetau angahala, ke tau ʻalu ki he kolosi, pea ke tau foki mei he kolosi tala mai, ko ʻetau ʻofa ia ki he ʻOtua, ʻoku tau moʻui ʻaki ʻa ʻene fono ʻoku tau talangofua. Mahalo ʻoku ou tui ʻe lava pē ʻo kiʻi tokoni atu e kiʻi tānaki ko eni. Mālō. Kātaki Peni. ʻAho Pulelulu eni. Ko e kaveinga, ko e ʻofa pea ʻoku fakakakato ia he fono, ē? ʻA ʻofa. ʻOku malava nai ke moʻui feʻofaʻaki ʻo fakakakato ʻa e fono? Kiʻi talanoa mai ki ai. Mālō ʻaupito e faifekau, mālō e vahevahe mahino mo loloto ʻaupito, ʻaupito. Kole pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamāʻopoʻopo e fakakaukau mo maluʻi ʻetau hokohoko atu. Ko e tali nounou pē ki ai ko e ʻio, pea te u tali mei he tohi ʻa Loma, vahe 13, veesi 8 ki he veesi 10. Naʻa ku ʻosi kiʻi kamata nounou atu pē ʻanenai ʻi he veesi 8. Ka ʻoku ngāueʻaki heʻetau liliu fakatonga e foʻi lea ko eni ko e fakakakato. Ka ko e ngaahi lea kehekehe pē lava ʻo fulihi ki ai e fakakakato ko e fakamoʻoni. ʻOku malava moʻui feʻofaʻaki ʻo fakamoʻoni ʻa e fono. Pe ko e fakakakato ʻa e fono. Ko e tali ki ai ʻio, Loma vahe 13 veesi 8, ʻa ia naʻa ku lau atu ʻanenai, ʻoua naʻa taʻetotongi ha meʻa ki ha taha. Ka, ko e meʻa eni ke ʻoua totongi, mou feʻofaʻaki pē kiate kimoutolu. He ko ia ʻoku ʻofa ki ha tokotaha, kuo fakamoʻoni ia ki he fono. Veesi 9, pea mo e veesi 10, te u lau atu pē ngaahi veesi, he ʻoku tali pē he veesi e fehuʻi, Faifekau Samisoni. Ko ia foki, veesi 9 eni, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke manumanu, lau kātoa mai ʻe Paula e konga ua ʻo e fekau ʻe 10 he veesi 9. Pea ne toe fakamāʻopoʻopo ʻaki e konga kimui he veesi 9. Pea ka ʻi ai mo ha fekau kehe, ʻoku lau fakataha ia ʻi he fekau ni, ʻa eni. Ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Veesi 10, tali fakapatonu e fehuʻi, ʻoku ʻikai fai ʻe he ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi, ko ia, ko e ʻofa, ko hono fakamoʻoni ia ʻo e fono. Hangē pē ko ia naʻe fakamatala atu ʻanenai. Talanoa mai kiate au ha fono taʻekau ai e ʻofa, ko e talanoa loi ia. Talanoa mai kiate au ha ʻofa taʻekau ai e fono, ko e talanoa loi pē, pea mo ia. Tau hoko atu kiate koe tangataʻeiki palesiteni, pea ke fakamolemole pē ʻo tokoni mai ki he ngaahi tali ʻoku fakahoko atu. ʻE Faifekau Pelikani, kātaki ange ʻo lau mai ange e fehuʻi ki he tangataʻeiki palesiteni, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻi heʻeku konga ʻaʻaku. Talanoa mai ange ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ange ʻi he fono. ʻIo. Mālō ʻaupito, ʻe fanga tokoua, e ngaahi fakamatala fakaʻofoʻofa. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku toʻo mai mei he tohi ko ē ʻa Mātiu pea mo e veesi hono 23. Vahe 23 kātaki, pea mo e veesi hono 23, veesi hono 24. Folofola ia ʻa Sīsū, ʻe malaʻia ʻa kimoutolu ko e kau tangata tohi mo e Fālesi, ko e mālualoi, koeʻuhi ʻoku mou tukuhau ʻi he mini, mo e ʻāneto, mo e kūmino, ka ʻoku mou taʻetokanga ki he ngaahi meʻa mamafa ʻo e fono, ko e faitotonu, mo e loto ʻofa, mo e tui, naʻe totonu hoʻomou fai eni, kae ʻoua naʻa liʻaki ia. Veesi hono 24, ko e kau takimuʻa kui, ʻoku mou heuʻi ʻa e lango, kae folo ʻa e kāmeli. Ko e veesi mātuʻaki mamafa ʻaupito eni. ʻA e fakamatala ki he kau tangata tohi pea mo e kau Fālesi. ʻO ne hanga fakahingoa ʻe nautolu ko e kau mālualoi ʻa kimoutolu. He ʻoku mou tukuhau ʻa e mini pea mo e ʻāneto pea mo e kūmino. Naʻa ku kiʻi hanga ʻo fakasio hifo e ngaahi ʻū nāunau ko eni. Pea ʻoku ou ʻilo hake, ko e fanga kiʻi, ʻikai ke ʻilo pe mou lava sio lelei mai ki he. Ko e ngaahi ʻū flavor ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe he kakai ki heʻenau ngaahi kuki. Fanga kiʻi meʻa iiki ʻaupito. Hangē ngaahi fakamatala, ne fakatātā, mahalo naʻe hanga ʻe he kau Sātusi ʻo lau fakaiiki ʻa e fanga kiʻi laʻi ʻakau ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻo toʻo e vahe 10 mei he fanga kiʻi laʻi ʻakau kotoa pē. ʻA ʻene fakatātā ki heʻenau fakamamafa e fanga kiʻi meʻa iiki, ka nau hanga tukuange ʻa e konga, ʻa e ngaahi ʻū meʻa mamafa ʻo e lao, ē. Pea ʻoku ne hanga ʻo talamai ka ʻoku mou taʻetokanga ki he ngaahi meʻa mamafa ʻo e fono. Pea ʻoku ne toʻo mai foʻi meʻa ʻe tolu. Ko e faitotonu, mo e loto ʻofa, pea mo e tui. Ko e faitotonu, mo e loto ʻofa, pea mo e tui ʻoku nau hanga taʻetokangaʻi ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Pea naʻa nau fakakaukau ko e faitotonu eni, ʻa ʻenau hanga fakapapauʻi, ʻoku vahe hongofuluʻi e meʻa kotoa pē. Aʻu ki he fanga kiʻi meʻa iiki ʻo ʻenau ʻo ʻenau moʻui. Nau hanga ʻo tokangaʻi e ngaahi ʻū meʻa ko ē. Ka nau taʻetokanga ke nau faitotonu ki he feʻofaʻaki ko ena ke tau talanoa ki he maʻu loto ʻofa ki he kakai ko ē. ʻA ia naʻa tau talanoa foki ko hono fakakātoa e fono ʻa e ʻOtua, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ʻofa. ʻOfa ki he ʻOtua, pea mo e ʻofa ko ē ki he niʻihi kehe. He naʻe mahuʻinga ange ʻa ʻenau vahe hongofulu mo ʻenau ʻai e ngaahi ʻū meʻa ko eni, ʻi heʻenau ʻofa ko ē ki honau kaungāʻapi. Heʻenau vahevahe ko ē fekauʻaki pea mo e kakai ʻoku faingataʻaʻia. Hoko atu e fakamatala ʻa e kiʻi konga ko eni he tohi ʻa Teutalōnome vahe 5, pea mo e veesi 12 ki he veesi hono 14, ʻa e fekau hono fā. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tau hanga ʻo tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. ʻA e fekau ko ē naʻe ʻosi lau mai ʻe he tokotaha ʻanenai. Pea ko hono ʻuhinga foki hono toʻo mai ko eni, he naʻe fakamamafaʻi, ko e tauhi Sāpate ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu kiate kitautolu e kamataʻanga, ʻa e taimi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu ʻa māmani. Ka ʻoku hanga ʻe he veesi ko eni ʻo ne toe fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻa hono fakahaofi ko ē ʻe he ʻOtua kinautolu mei ʻIsipite. Mei ʻIsipite. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e lao ko eni ko e tauhi e fekau ʻe hongofulu, ʻo fekauʻaki pē pea mo e fakatupu ʻi he kamataʻanga. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e fakamoʻui naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ki he fānau ʻa ʻIsipite. ʻA ia ko e feʻofaʻaki ʻoku ʻi loto ia ʻi he fekau ko ia. ʻOku ne toe hanga ʻo fakamamafaʻi mai pea mo e tohi ko ia ʻa ʻAisea mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻomai kiate kitautolu he taimi ʻoku tau hanga ʻo tauhi ai ʻa e Sāpate ke māʻoniʻoni. ʻA ia ko e anga ko ē fakakaukau, naʻe fuʻu tokanga ʻaupito ʻa e kau Siu ia, kau Fālesi, mo e kau tangata tohi ia, ki hono tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni, pea hulutuʻa ʻenau tokanga ko ē tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni, pea hoko ia ko ha meʻa ke nau taʻeʻofa kinautolu ia, kiate kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. He naʻe taimi lahi e faʻa hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakamoʻui ha tokotaha ʻi he ʻaho Sāpate, naʻe hoko eni ko e palopalema kiate kinautolu ia. Nau pehē nautolu naʻe ʻikai ke totonu ke hanga ʻo fai ʻa e ngāue ko ia. Ka ko e tuʻo lahi ʻaupito ʻa e folofola ʻa Sīsū Kalaisi he Fuakava Foʻou, tohi ʻa Maʻake vahe 3, pea mo e 4, tohi ʻa Mātiu vahe 12, 11 ki he 12. ʻA e fakamatala ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ke tau hanga ʻo tauhi ke māʻoniʻoni ʻaki ʻa ʻetau ngāue ʻofa, ʻaki ʻa ʻetau ʻofa kiate kinautolu ʻoku nau faingataʻaʻia. ʻA ia ko e fekau ia ko ē naʻe mahuʻinga ange ʻa e fiemaʻu ʻe Sīsū Kalaisi ke tau mahuʻingaʻia ʻi he ʻofa, ʻo māʻolunga ange heʻetau hanga ʻo tokangaʻi ʻa ʻetau ngaahi ʻū fekau ko eni ʻoku tau fakamamafa ki ai. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku lahi e taimi lahi ʻa ʻetau tauhi Sāpate, ʻetau fuʻu tokanga ke tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni, kae ngalo kiate kitautolu ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku haʻu pea mo ʻene ʻofa pea mo ʻene kelesi. Lahi e ngaahi ʻū meʻa ʻoku tau hanga ʻo fakalaolauʻi. He naʻe fakalaolauʻi foki ʻe he fānau ʻa ʻIsileli e tauhi Sāpate. Naʻe ʻikai ke ngofua ke hanga ʻe ko ia. Mahalo kapau naʻa ko ʻetau teunga ko eni he taimi ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, te tau maumau Sāpate ʻe tautolu he tau tui he ngaahi kote ko eni ʻoku fuʻu mamafa. ʻE pehē ia ʻoku tau fua ʻe tautolu ia ha kavenga. He naʻa nau hanga nautolu ʻo fua pāoni ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau toʻo ʻi he ʻaho Sāpate. Mahalo ko e ngaahi fuʻu Tohi Tapu mamafa ko eni ʻoku tau toʻo he ʻaho ni ia, ʻe fuʻu mamafa ia ke lava ai ʻetau toʻo ʻe tautolu ʻo ʻalu mo ia ki falelotu he ngaahi lao ko ē naʻa nau hanga ʻo ʻomai ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻo pehē ʻoku tau tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakamamafaʻi mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻetau faitotonu, pea mo e loto ʻofa, pea mo ʻetau tui ko ē ki he ʻOtua. ʻOku ou tui pē te mou toe kiʻi tokoni mai pē ki hono fakamaʻalaʻala e fehuʻi ko ia. Ka te u hoko atu pē ki he konga hoko. ʻIa Faifekau Samisoni ke hoko atu he konga hoko, konga Tuʻapulelulu ia. Ko hono fakakātoa ke tau feʻofaʻaki. Talanoa mai ange ki he akonaki ʻa Sēmisi felāveʻi pea mo e fakafōtunga totonu ʻa e ʻofa. Mālō ʻaupito tangataʻeiki palesiteni, ē. Pea ʻoku toʻo mai e fakakaukau ko eni ʻa Tuʻapulelulu, toʻo mai e tali ko eni mei he tohi ko ia ʻa Sēmisi vahe 2, veesi ʻuluaki ki hono 9, ē? Ko e kaveinga ko eni ʻo e ʻaho ko eni, sino e meʻa, mou feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu, ē? Kae tuku pē ke fai ha kiʻi feinga ke tali atu e fehuʻi ko eni. Veesi ʻuluaki ki he 9 ʻo Sēmisi. ʻE hoku kāinga, ʻoua naʻa mou maʻu ʻi he filifilimānako ki he kakai ʻa e tui ʻa hotau ʻEiki nāunauʻia ko Sīsū Kalaisi. Hanga ʻe Sēmisi ia heni ʻo fakafepakiʻi ʻa e filifilimānako pe ko e fakamaau taʻetotonu, ē? ʻI he kāinga tui moʻoni. Fakafepakiʻi, ʻoua naʻa mou maʻu e filifilimānako. Tatau ia mo e fono, ʻoua, ʻoua. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku ʻomai, ko e tui ko ē ʻoku tau maʻu ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo taʻofi kitautolu, ʻo te tau hanga ʻo, ʻetau treat ko ē e niʻihi kehe, mahalo ʻo fakatatau ki honau tuʻunga fakasōsiale, mahalo pē ko ʻenau appearance, pea mahalo pē ko honau tuʻunga ʻi he society, pe ko e hā ha toe faʻahinga meʻa, taʻofi ʻaupito ia. ʻOua, ʻoua naʻa mou maʻu e filifilimānako. Pea ne ʻomai leva example ʻi he veesi ko hono 2 pea mo e 3. Fakatātā ki ha hū. He ka hū mai ki homou falelotu ha taha ʻoku ʻi ai ha mama koula hono nima, pea ʻi ai mo ha kofu lelei, pea hū mai foki mo ha taha masiva, mo e kofu kovi. Pea mou tokangaʻi ia ʻoku ne ʻai ʻa e kofu lelei, pea mou pehē kiate ia, haʻu koe ʻo nofo heni ʻi he potu lelei. Kae pehē ki he masiva, tuʻu koe ki hena, pe te ke nofo ʻi lalo hoku tuʻunga vaʻe. Ē? Ko e fakatokanga eni ko ē ʻa Sēmisi. Ne hanga ʻo fakafepakiʻi. ʻA ia ko e fakakaukau ʻuluaki, ʻoua naʻa tau hanga ʻo fakahā pe fakahoʻata atu meiate kitautolu ʻa e filifilimānako, pe ko e fakamaau taʻetotonu, pe ko e ʻofa ia ki hotau, fepaki ia pea mo e ʻofa ki hotau kaungāʻapi. Fakakaukau hono ua ʻoku ʻomai ʻe Sēmisi, veesi 5 ki hono 7. Veesi 5. Fanongo ʻe hoku kāinga ʻofeina, ʻikai kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e masiva ʻo e māmani ke koloaʻia ʻi he tui, pea ko e kau hoko ki he puleʻanga, ʻa ia kuo ne talaʻofa ki ai kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Tau tui pē, ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻoku ne hanga ia ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e masiva, ka kuo ne maʻu e tui. Mahalo pē ʻe hanga he māmani, ʻe hanga he kāinga, hanga he kaungā fononga ʻo teketekeʻi e masiva. Ka ʻi he ʻafio mai e fofonga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne mahuʻinga lahi, mahuʻingaʻia lahi ʻiate kinautolu. ʻOku ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi kinautolu ki hono puleʻanga. Naʻa ne pekia, kau ai pea mo kinautolu. Ko e veesi 6, ka kuo mou fakamamahiʻi ʻa e masiva. ʻIkai ʻoku fakamālohiʻi ʻa kimoutolu ʻe he kakai koloaʻia, pea fetoho ʻa kimoutolu ki he fakamaauʻanga? ʻIkai ʻoku nau lauʻikoviʻi ʻa e huafa lelei ko ia, ʻa ia kuo ui ʻaki ʻa kimoutolu? Ko e koloaʻia ko eni ko ē ʻi he kuonga ʻo Sēmisi, naʻa nau hanga kinautolu ia ʻo ngaohikoviʻi ʻa e kāinga tui. Pea neongo ʻenau ngaohikoviʻi e kāinga tui, ka naʻe kei feiva pē kinautolu ia, ē? Kau koloaʻia ko eni. Ka neongo ia naʻe kei fakahaaʻi pē ʻa e filifilimānako ia kiate kinautolu. Pea mo e fakakaukau hono tolu, ʻoku ʻomai ʻe Sēmisi, ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo ʻikai ke ʻi ai ha ʻāvahevahe. Pe ko ha filifilimānako. Veesi 8 ia pea mo e 9. Ko eni, kapau te mou fakamoʻoni ki he fono fakaʻeiki, ui ia ʻe Sēmisi ko e fono fakaʻeiki, ki he fono fakaʻeiki. ʻO fakatatau ki he tohi, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, ʻoku mou fai lelei. Ko e konga hono ua eni ko ē ʻo e fekau. ʻA ia naʻe pehē ko ē ʻe Sīsū, pea ko e fekau hono ua ʻoku tatau pē pea mo e ʻuluaki. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e fakamoʻoni ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻaki ʻetau ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA ia leva ko e faitoʻo ki he ʻāvahevahe pea mo e filifilimānako ke tau treat e niʻihi kehe ʻo tatau pē mo e meʻa ʻoku tau loto ke fai mai kiate kitautolu. Kapau ʻoku ou loto au ke ngaohikoviʻi au, ke fehiʻanekinaʻi au, pe tuku hifo au, pe ke u fai pē meʻa pehē ki he niʻihi kehe. Ka fakatokangaʻi ange veesi 9, ʻoku ne hanga fakafaikehekehe ʻo contrast ʻa e veesi ko ē hono 8, pea mo e veesi ko ē hono 9. Ka, ʻo ka mou ka filifilimānako ki he kakai, ʻoku mou fai angahala ai. Pea ʻoku fakahalaia ʻa kimoutolu ʻe he fono ko e kau talangataʻa. Kapau leva ʻoku tau filifilimānako, ʻoku tau ʻofa fakatonutonu, ʻoku tau angahala ai. Kuo fakahalaia kitautolu ʻe he fono ko e kau talangataʻa. ʻA ia leva ko hono fakalea ʻe taha ko e filifilimānako, ʻofa fakatonutonu, ʻoku ʻikai ko ha foʻi ʻulungaanga ia. Ka ko e angahala ia ki he ʻOtua. Ko hono fakamatala eni ko ē ʻe Sēmisi. ʻA ia ʻoku ne fuʻu fakafepakiʻi lahi ʻe ia. Kapau leva ʻoku mou filifilimānako, ʻoku tau fai angahala ai. Ko e hā leva lēsoni ʻoku ʻomai heni? ʻUluaki, talamai ʻe Sēmisi, ko e tui mo e filifilimānako, heʻikai ke na lava naua ʻo ʻalu fakataha. Ko e tui moʻoni, ke tau vakai ʻaki ki he niʻihi kehe, ʻaki e fofonga ʻo Kalaisi. ʻO ʻikai ko hono tuʻunga fakasōsiale, ʻo ʻikai ko hono tuʻunga sōsaieti, ʻikai ko hono tuʻunga fakalaumālie, pe ko e hā pē ha toe faʻahinga meʻa. Ka tau mamata ʻaki ʻo vakai ʻaki e mata ʻo Kalaisi. Ko e filifilimānako, ʻoku fepaki ia pea mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua pea mo ʻene fono ko e ʻofa. He ko ʻene fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Sione 15 veesi 12, Sīsū eni ki heʻene kau ākonga. Ko ʻeku fekau eni, ke mou feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu. ʻOku ʻofa ʻa Sīsū ia ki he taha kotoa pē. Ko e pole eni kiate kitautolu kāingalotu, kāinga tui. ʻOfa ʻi he kāinga tui kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e siasi pē ko ē ʻoku tau ʻi ai. Pole eni kiate au faifekau. ʻOfa ʻi he siasi kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e siasi pē ʻoku ou tokangaʻi. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau fakamoʻoni ia ki he fekau pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia. Kau hanga muʻa ʻo ʻoatu e fehuʻi fakaʻosi, ʻo e ʻaho Tuʻapulelulu, ʻia Pelikani. Talanoa mai ange ki he malava ʻe he ʻofa ʻo ʻufiʻufi ʻa e angahala. Hounga ʻaupito ʻaupito e tākikina kuo talu hono kamata mai ke tau vahevahe. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ke tali e fehuʻi faifekau. Ko ʻeku fuofua hū ko ē ngāue fakafaifekau, naʻa ku ʻosi hanga ʻe au ia ʻo ʻai eni ko e kiʻi filosofia. Ko e kiʻi filosofia ko ē ngāue fakafaifekau naʻe pehē ni. Ko hoku siasi, ko hoku fāmili. Pea ko ʻeku definition ko ē ki he fāmili naʻe pehē. Tamai, faʻē, fānau. Immediate. Ko ʻeku ʻuluaki siasi ko Maʻufanga, ʻi heʻeku ngāue fakafaifekau. He naʻe ʻikai ke ui ʻa Maʻufanga ʻi heʻeku ngāue ko ē ʻi Maʻufanga, ko e Siasi ʻAhofitu Maʻufanga. Naʻa ku vēpolo ʻeku ngāueʻaki ia, ko e fāmili Maʻufanga. Ko hoku siasi hono ua ko Tungua. Ko e mau ko ē mo Tungua naʻe ʻikai ke mau siasi Tungua mautolu, naʻa mau fāmili Tungua. Kau hiki mai ki Nuʻusila. Ko Misipa naʻa mau fāmili Misipa. Penrose, fāmili Penrose. Ua ongo siasi ʻe ua heni. Fāmili Pituila, pea mo e fāmili Kenitemi. Fāmili ko Kenitemi ia ko e siasi kau ʻuliʻuli. Ka ko e filosofia ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Koeʻuhi ke malava ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e faʻahinga ongo pe ko e kemikale ʻo e ʻelemēniti ʻo e feʻofaʻaki he fāmili. Tamai, faʻē, fānau. Ke exercise ia he lotu. ʻOku ʻikai ke fakahalaki ʻoku ʻi ai e domestic he fāmili. He fakahalaki ia. Ka ʻoku kehe hono solova ʻona. Ke sio hono solova ko ē domestic ko ē he fāmili. ʻOku ʻi ai e ʻelemēniti ia e ʻofa fakaʻotua. Ka ʻoku ka tauteaʻi hoku foha, te u tauteaʻi pē mo e ʻalu noa hoku loʻimata. Manumanumelieʻia lahi ʻaupito ʻaupito he fakamulimānoa ʻo e akonaki ʻoku fai ki he ʻaho ni. Te u fakamāpopo he tangataʻeiki palesiteni ʻetau lēsoni, kau lau atu mo e ngaahi veesi ko eni. 1 Pita vahe 4 veesi 8. Pea sino e meʻa, ke mou maʻu ʻa e ʻofa vela ʻiate kimoutolu. He ʻoku ʻufiʻufi ʻe he ʻofa ʻa e ngaahi angahala lahi, pea fai ʻa e feʻofaʻaki ʻe kimoutolu kiate kimoutolu ʻo taʻelāunga. Masiʻi, loloto ʻaupito ki heʻeku ongo ʻaku ia. Ko hono toʻo mai eni ko ē ʻo e lotu ʻo hiki haʻaki mai ki falelotu. ʻE, Faifekau Samisoni, mahalo naʻe sio loto mai ʻa Sēmisi ia ko hotau ngaahi falelotu ē. Ki heʻetau mataʻā ko ē ki he kakai ko ē tau sio ko ē ʻoku ʻi ai honau faʻahinga tuʻunga. Ka ʻoku feinga ʻe he ʻaposetolo, toe hū mai mo Tesalonaika, talamai ʻe Paula, ʻi Tesalonaika vahe 3 veesi 12. Pea ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻe he ʻEiki ke mou tupulekina lahi ʻi he feʻofaʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu, pea ki he kakai kotoa pē ʻo hangē ko kimoutolu kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke ne fokotuʻu maʻu ʻo taʻehalaia homou loto ʻi he māʻoniʻoni, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻi he hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene kau māʻoniʻoni. Haleluia, ʻoku ʻi ai masi. ʻOku ou tui au soko ko e hanga ai ke kiʻi faingofua. Kapau ʻoku tau fie māʻoniʻoni, ʻofa. Kapau ʻoku tau fie māʻoniʻoni, ʻofa. Mou sio ki he noʻo ko ē ʻa Sīsū ko e pōpoaki tuku eni ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga. ʻE, pea ʻe toki ʻilo kimoutolu ʻe māmani kapau te mou feʻofaʻaki. Palesiteni, toki fai ko hotau fakamāʻopoʻopo. Ka ko hotau fakakoloa eni. He fakakaukau ko ē ʻaʻaku. Ko e ʻofa, ko e tuʻunga ia ʻo e meʻa kotoa. ʻĒmeni. Naʻe tuʻu ʻa moʻoni ʻo ne tala e Tamai fai ke totonu e tautea e angahala ko e mate. Ka naʻe tuʻu ʻa ʻofa ʻo ne tangi. ʻApā Tamai, tuku ā ke u hifo ki māmani ʻo mamahi. ʻOfa ia. Ke u fua e kavenga mafasia ʻa hoku faʻahinga. ʻOfa atu, mālō ʻaupito Palesiteni. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakaʻosi mai ʻetau ako ʻo e uike ni. Pea fakamālō atu fanga tokoua siʻomou fakaʻapaʻapaʻi mai kita ke te hanga ʻo fai fakamāʻopoʻopo ʻetau ako lēsoni he ʻaho ni. Ko e ako lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻo e kuata ko ē. Ko e ako ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamaau totonu. ʻE kamata ke tau ako e lēsoni kuata ko eni ʻa e fakakaukau ʻa e mahuʻinga ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Manatuʻi e kiʻi talateu e lēsoni e Sāpate uike ua kuo hili, mahalo e kiʻi tamasiʻi. Naʻa ne fehiʻa he tuʻi ʻo hono fonua. Ko hono ʻuhinga he ʻikai ke ne hanga ia ʻo ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga naʻe hanga he tuʻi ʻo ʻave ʻa ʻene ongo mātuʻa pea ʻikai ke toe lava ia ʻo sio ki ai. He taimi naʻa ne hanga ʻo ʻilo ai ʻa e ʻuhinga naʻe ʻave ai ʻe he tuʻi ʻa ʻene ongo mātuʻa ke fakahaofi ia, naʻe mole ʻa ʻene tāufehiʻa ki he tuʻi. Pea ʻoku lahi taimi anga ʻetau feangai pea mo e ʻOtua, ʻikai ke mahino kiate kitautolu ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko ki heʻetau moʻui. Pea taimi lahi ai ʻoku tau hanga ʻo fakafehuʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he kuata ko eni naʻa tau feinga ai ke tau ako, ke toe loloto ange anga ʻetau ʻilo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻa tau kamata mai pea tau sio ki he anga ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa, ne hanga ʻo ʻomai kitautolu, fakangofua kitautolu, ke tau fili tauʻatāina ki he meʻa te tau hanga, ke tau hanga fai. Ko ia kotoa pē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu, naʻa ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu ʻa e free power of choice. Pea fili ai ʻa Lusefā ʻi hēvani ke ne fakafepaki e ʻOtua. Pea lahi e ngaahi fakafehuʻia, ko e hā nai hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha Lusefā ʻi he kamata ʻene fakafepaki. Ka ʻi heʻene ʻofa, mo ʻene sio ki he kahaʻu ke ne hanga ʻo maluʻi ʻa e ʻunivēsi ko eni, naʻa ne hanga ʻo fakangofua Lusefā ke ne moʻui. Hoko mai ki he māmani ko eni, taimi naʻe angahala ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Lahi e fakakaukau, ko e hā nai hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻa e tauʻatāina ʻo e fili meia naua. Heʻene sio kia Lusefā ʻi hēvani, ka naʻe ʻofa pē ʻOtua ia ki he faʻahinga tangata, ʻe hanga ʻo ʻoange kinautolu ʻa e tauʻatāina ke nau fili. ʻE fili ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ke na angahala. Hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha ʻena moʻui kae toe kamata. ʻOfa e ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo fakangofua ia, ko hono ʻuhinga ko ʻene sio ki he kahaʻu ʻo e māmani ko eni, ʻo ne fakangofua e angahala ʻi he māmani ko eni, ke malava ke tau sio ki he nunuʻa ʻo e fakafepaki ʻa e ʻOtua. Ke tau hanga ʻo ʻilo, ko e muimui pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ko e lelei taha ia ki heʻetau moʻui. Pea lele mai ai ʻetau ako, tau sio ki he ngaahi tuʻuaki ʻa e tēvolo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne ʻofa kia kitautolu, ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo foaki, ko e tumutumu ʻene ʻofa, ne foaki hono ʻAlo ke ne mate ʻi he kolosi, ko hono ʻuhinga, ke ne kei malava pē ʻo fakahaaʻi ʻene ʻofa, pea ke ne hanga ʻo ʻomai e fakamaau totonu. Neongo ko e totonu kia kitautolu ke tau mate taʻengata, ka ʻi heʻene ʻofa, naʻa ne hanga ia ʻo totongi ʻa e totongi ke tau hanga ʻo maʻu. ʻĒmeni. Malava ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻi he lēsoni, ʻi he manatuʻi maʻu e lēsoni ʻa e ua kuo ʻosi, naʻe taitolo ʻa e lēsoni ko ia, What more could I have done? Ko e hā ha toe meʻa te u hanga fai? Fai he ʻOtua ʻa ʻene kotoa. Ko hono ʻuhinga ke ne hanga fakahaofi, ke ne fakahaaʻi ʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu. Fakaʻosi ʻaki ʻetau ako e fekauʻaki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e fakamaau totonu. ʻEtau sio ki he māʻoniʻoni e fono ʻa e ʻOtua ʻi he uike ni. Tau sio ki he haohaoa e fono ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai kitautolu ʻa ʻene ʻofa pea mo ʻene fakaʻamu ke tau fili, ke tau kau ʻi heʻene tafaʻaki. He ko hono ʻuhinga ko ʻetau kau ki hono tafaʻaki te tau maʻu ai ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ko e lotu mo e fakaʻamu ʻi he fakaʻosinga ʻetau ako he kuata ko eni, ke tau hanga tauhi ʻa e fekau lahi kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ke tau ʻofa ʻaki hotau loto kotoa. Ke tau ʻofa ʻaki ki he ʻOtua ʻaki hotau kotoa. Pea fakahaaʻi ʻa ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ʻetau ʻofa kiate kinautolu ʻi hotau ʻātakai. ʻĒmeni. ʻOku ke hanga ʻOtua fai tāpuni kitautolu, tau tāpuni he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he langi. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe maʻu, Tamai, ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e hounga kiate kimautolu ʻa hoʻo ʻofa. ʻĒmeni. Lahi e ngaahi ʻū meʻa ia, Tamai, he māmani ko eni ʻoku hoko, ʻikai ke mahino kiate kimautolu. Ka ʻoku mau fakapapauʻi ʻi he ako hoʻo folofola, ko e ʻOtua ʻaloʻofa. ʻI ai e ʻaho te ke toe foki mai ai, pea ke ʻave kimautolu ki ho puleʻanga. Pea tau malava ai ke mau sio, pea mahino kiate kimautolu ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni. Fakamālō pē ʻEiki hoʻo ʻofa kiate kimautolu. ʻĒmeni. Ko e Tamai, ho Laumālie ke ne hanga fai tāpuni kimautolu, ke mau kei tuʻu faitotonu pē kiate koe, neongo pe ko e hā e faʻahinga pole ʻe hoko mai ki heʻemau moʻui. Tō ange, Tamai, ʻemau moʻui ki ho nima māfimafi pea ke hanga ʻo ngāueʻaki kimautolu, ke kei hiki hake pē ho ngeia pea mo ho kolōlia. ʻOku mau lotu ni he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.